ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay kasta ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jack amon noon niya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali ang babae na? Adto yo. Kita ang day tiladawan nga insend ni Bianca kanya. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribukan ka talaga. Jack amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidam. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanan? Iso a panawa mo, tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayo mo't nagkalaysa? Kan maysa, amok akabailam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidlid ay akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mo kung naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idipay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, maawatak di kayat mga sawen. Ngam si kamot ti nakakaasi itikas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsable met. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo kanakmet paraken ka. Ang may salaan ti maising-asing ko nga aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon Jack kumakayat maisi na kayo. Hanggang kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako na mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagat adjust para kan ko na. Day tangarod kat. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasaadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatampay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagis. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto lang na nga inaramid mo. A pinapanaw mo ni Manong Jason, balayo. Wala din ko. Husto day ding inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dahita di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali a babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumatlaeng. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Di mo kunain analiday ka, gapot awanan ti babaero nga ama ti anak mo. Jack mailibak, friend.
Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbitot. Anya? Ay na, matumpakan san. Anya? Tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mong tibagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipate mo di alalaki. Kasta launay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa'y laeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay ngay asan asimrot ni Rachel ita, friend. Huwag nga rod, friend. Saan namat nga impakpakaam mo kanya kasaan gaya masumrag ita? Apay nga ta? Unay mo tanday di agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumra. Sigurado nga dalaang manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di na nata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti day a lalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldaw akasta ka. Nanang, Aginggat ka ano akasta ka latan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo namanan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaadaan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam timpapay nakan ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay, agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayatan kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikit din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipot pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad madlaw. Ibagbagak lang ti pudno, manang. Maragsak ka nakmat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan madakas na, naagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti pa nag-isisam mo, kabayatan ti pa nag-cellphone mo ha pare. Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kacachat. Ha? Sino ngay mat ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Ag gusto at talaga kan kuana. Idi pa'y laang. Ngam, italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga rod no kasta. Ket
Agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na, siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod, kat adanam-nama kan kwa na. Aya, Isu nga rod a plano ka, nga agpudno kan kwa na, pare. ay kat, ijay balayda ti pangibagaam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, kat ipudnum kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya ti asawa, nanang. Madlaw ko ngamin akasla naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya. Iso saan kayo namasdaaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Ang mga no ni Marvin ti talaga aparakan kwa na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko, awan mo't dakas na no ibagam tipudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumot ten atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo matanak kalaysa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Amangan ngamin no panunutem asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adaken ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkabsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino ngay mo ti mang papaisam ka, friend? Ay na, friend. Agbuy-buy aklaang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na naman pagbalinan nga awan ti amona. Amok dagita na panag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyong. Ah? Ay no, nagasat ka, ano bilang laing friend. Apay anak ko nam daytan. Uy na, gaputa nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto kan kuana. Iso aswerte ka. Gaputa si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma mat atao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka di agrelax ijay ili. Awisan nak mata. Saan pare? Mapanak ije ayan da Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin muwaran ti kinatured mo pare. Un pare. Kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel, jak amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pa'y lang nga nakarik na iti panagayat kan ka. Isunalaan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumata di nakpaayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka.
Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. San lang asika, no di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko, kaspud nung anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay alidayt impay ni Jason ken ni Rachel. Gapo iti dayta, nakuna dagiti gagayem ni Rachel, apanawan na laangan daytoy. Ngem kasta unay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngem awan tinaramidan na. Manu atawan tinapalabas, sakbay an aklon ni Rachel ti amin. Iti sabali abangir, impudnumaten ni Marvin, ti panagayat na ken ni Rachel. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay o itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tamabainak nga agdaton kan ka. Nakitak ngamin, kat adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin, Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. agyamanak no kasta. No bilang mantaklunan na ka. Ikarig, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Marvin, ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan, mariknak mo't ngamin ti kinapudnom. Iso nga awan ti makagapo, asaan ka nga ayatan? Oh, ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't nagluto, anak ko. Wenanang, nasapa ak anagriing, iso nasapa ak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Sigud mo't asaan ka akasta. Ninanang mo't, nasapa ak laang gaputa kayat ko asyak ti agluto iti balunan ni Mika iti pagadalan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak ko. Ay, ninanang talaga, adda pa yun inspired nga amuyo. Ay, katuan So nga, agpuno ka no agayan ayat kayon iti dayjay Marvin. Ha? Ay, wala nang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kami. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsakan para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsakan para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang. Uray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay Jason. Wan nanang. Sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kansapay la ko tadi na aramiden iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabalya talaga tiisim mo. Sika, babae.
Wan nga rod, friend. Adan sakit di limlimod mo kada kami, ah. Anya ko mga iti ilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, agayan ayat kayon ka ni Marvin. Ngam di mo la ipakpakam mo kada kami. Anya? Awan matidakis na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon nyo no bilang laeng. Maragsakan kami kitni, Ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kaming kini Marvin. Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo. Kalpasan ti manu atawan. I'm happy for you. Naimbag nga orasyon, Nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asim mangpat ni Rachel? Awan pa'y nga road. Adda siguro na panan na. Iso anarabyan. Kasta. Umunag ka Barok. Urayim latan ti anak ko, no adda na patig nga ibagam. Sige nga rod, Nana. Ket agyaman ak unay. Ha? Regalong daytoy para kada kami iti anak ko, Marvin? Wen, para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ako nay. Awan anyaman na. Ket sapay la ko mata magustuhan nyo. Magustuhan mi talaga. Kinapudno na. Italaang ama kaawat kami iti regalo akastoy. Kat manipod pa'y kan ka. Kasta. Saan lang aday tati kabaalak nga itad kada kayo? Adupay. Sapay la ko ma. Tamaragsakan kayong agina. Iti basit abanag nga ititad ko. Ay na, gapulaing taadan ka ayan-ayat mo. Busy ka kanayunan. Di mo pa'y ma-replyan ang dagiti message ko kan ka. Ha? Iti rabi ipay lang message sa kan ka. Ngam di mo matbasaan. Nag-message ka gayam. Ay na, pasensya kan, friend. Ay na, pasensya kan talaga. Timot nga min message ni Marvin tikit kitaak. Ay, no di mo pa imbaga talaga asaan ko akitaong. Among friend, manipod agayan ayat kayon iti daydi a Marvin. Numaminsan, maliplipata mo an nga adda kami agagayim mo. Ha? Aday ta ka manan. Aday ta ka man akunakon. No agayat ka, talaga malipata mo amin nga adda iti aglawlaw mo. Ay na, friend. Ay, Rachel, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No agayat ka, saan mo nga itid amin a panagayat mo? Ngamin, iti anyaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti may sa atao. Ay, nasaya at mata imbagam day takan kwa na, friend. Ay, wan. Imbaga ka talaga. Makamumutin no nasair tirik na iti imbaga. Idi pa lang nga papanunutot nga ibaga day takan kwa na. Gapo ta idi pa laeng. Nadlaw kon akurang laeng kat aramiden nan alubong na day a Marvin. Madanaganak, amangan nga min no masair. Makamu no masair, basta para kanyak. Imbagak laing dayjay, tapagsayaatan naman. Manipod agayan ayat dan iti dayjay a Marvin. Nalipatan ng ti aglawlaw na. Wan nga rod. Nakafocus latan iti kayan ayat na. Numaminsan, saan pa yan ang makapangpangan? Ha? Ano ti kahit mo asawan? Ay na, no adadida pag kinaawatan, apektado ti amin na. Saan pa yan amangan? Nadlaw ko daytan, idi pay laeng. Aywan, pudnutan ako ng friend. No agapad apektadon ti amin na. Oh, apay anak ko lulimag ka, Marvin. Kwa. Adala ngamin pampanunutak. Ibagam no anyaman dayta. Adda ko maisingasing ko kan ka. Ha? Agdanatan. Anya? Ay ayatan tamat titunggal maysa. Saan ka di? Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Marvin. Di kag danag. Aramidak ti amin. Ad-adda pa yung agagatak. Tapno makaurnungak. Kat agkalay satan to. Awan mat parikot ka data adwa. Ay ayatan ka. Kat amok akasta ka mat kanya ka. Isu apang asim. Umanugot ka kuman. Ay, naklatak namin iti dayta ngayong bagam. Ngam lumabalin.
Ikan na kumapay iti sumagmamano nga aldaw. Tapno makapagpanunutak anaimbag para iti day taabanag. O sige, no day tati ko nama. Agpanunot ka pa'y nga ron ana imbaga. Katsapay la ko ma, taumanugot ka. Addaken ka dayta anak ko. Saan ka mo't mabalin a kontraan no anyaman ti desisyon mo? Nanang, Addakan iti husto nga edad. Iso nga ambom no anyat pagsayaatam wenno pagdaksam. nanang, Ti maibagaklaken ka, panunutem anaimbag dagiti desisyon mo iti biyag. Kan baysa kanayon kumot nga ibagaken ka. Uray agayat ka. Kitaem nga umuna tabaghem. Saan mo ko mga ipaay amen iti tao nga ay ayatem. Ipateg mo pa'y nga umuna tabaghem. Anya, agdandan na kayo ni Tidayja Marvin, friend. wen friend. Ay na, no impakamom siguro kada kami idipay laeng. Ang mga nusaan kami nga manugon. Wan nga rod, friend. Wan no, inggagaram asaan nga impakaamo kada kami. Gaputa amom alapdan mi ti desisyon mo. Saan mat akasta? Unay kayong matan. Oy, Rachel. Uri agdandan na kayo ni Tidayja Marvin. Pangasim kumaa. Tasan mo nga aramidan ti kas iti inaramid mo idi kini Jason. Ha? Anyat kayat mo sa wen friend. Tiko nak, saan mo ko mga ipay ti amin? Wano itad ti amin mo kenkwana? Ang mga no isuman laangan ti pagtayakan ti lubong mo. Wan nga rod. Anya? Ang mo kon ti ugalim no may papanken ayat. Kurang langan aramidem alubong mo ti tao nga ay ayatem. Nga uray awanen ti mabati para ken ka. Ha? Katpud no mati bagbagak asan aya. Tapno amuam, ita panawan. Man ti tao nga agtalina ed ti kinasaya at iti panunot na. Kaduan ket nalakagbaliw iti anyaman nga oras. Ibagbagak daytoy, gaputadyak kayat amasaktan ka iti husto no bilang laeng. Sapay la kumata maawatam ti kayat ko asawan. Oh, rabiin manang. Ngam imay kayo pa'y laang nga aginadi to'y balay. Wen nga rod ading ko. Umay ko kumangamin ibati ni Rosken ka. Sika kumapay lang ti makamo kan ko na ha? Umay kumatlaalaan inton madamdama. Ha? Apay, sa dino ti papanam? Mapanak biit ijay ili. Sukunak ni Marvin. Anya? Imawag namin itay. Kunak no adapay lang ijay trabaho na nag-overtime. Ngamsaan mat gayam. Tadda ijay inuman anabarparto. Anya? Ay, madanaganap mamin ading ko. Ang mga nudi na kabailan ti agawid ngagmaymays na. Nang runakit na bartak. Iso amapan ko laangan sukunan. O sige, agan-anlat ka. Idi na minsan nga aldaw, kastamanan. Napan namanan sinukon ni Marvin ijay ilay. Gapot kasta unay kano ti bartak na. Sa ita, kasjay manan. Wan nga rod nanang. Masyanak pa yan ka ni manang. Ay, day talagas asikaso itinabartok ti aramidan na. Ay, sigud mo't asan akas jay dayjay amarben. Apay ngay itan akas jay mo't tayn. Jakman amo nanang. Mas dawak nga rod ka ni manang. Gaputan na anos latama pan mang suksukon ka ni manong Marvin iti inuman. Ay, mas daaw ka pa'y laeng aya. Amo matanday jay akapsat mo. Nalabas no iso ti agayat. Aramidan kan ipaay na amin. Makita na laan aragsak ti tao nga ay ayaten na. Awanan kay tibain, Marvin! Nay, apa tinong banak, Rachel. Kanya yati problema. Salud-sudan pa'y lang no niya ti problema. Itay sumungsungadak. Yeah. Nakitak no kasano ti kinasweet yu iti babae a ka-table mo. Anya? Nagturad ka matan. Imbagam kanya kung umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartak mo. Ngam ita, makitak pa'y ti kasta nga aramidam. Anya ka matan.
Rachel, gayam ko lang dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito bar. Nya ka lagi din na ya. Anya, pangasin, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Anya ti aramiden ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryeta itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Kat naragsakan mat ti ina, ken kabsat na, kalpasan ti sumagmamano abulan. Insingasing ni Marvin, nga agdenadan ken ni Rachel. Kat imanugot mat na itoy. Saan ang nagbayag, kalaat ang nagbaliw ti ugal ni Marvin. Aging ga nakita ni Rachel, ti panagbabae na itoy. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagturad kamatan, imbagam kanyak nga umay kasukunan, gaputakas ta unay abartat nga. Ngamita, makitak pa'y tikas tangar aramidan, anya kamatan. Rachel, gayam ko lang dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya, pangasim agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Awanan kay tibain. Ibagam agayim mula ang dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha! Sa anak abulsak. Nakitak, Marvin! Nakitak! Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagpigsa dahi ang iwat mo. Makitkita mat nga ado ti tao dito'y bar. Awan bibiyang ko! Uray mangagda! Sikat awanan bain! Makapaawan ganas ti kastoy. Uray kasano ti barta ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ijebar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mat ang awan respeto may ti tao. Anya. Anya lang ti ibaga dagiti makaamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kasjay kid din ti aramidam. Am mo dak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadagiti gagayam ko. Sigurado. Intun sumaruno ang mapanak ijay. Kantyawan dak to. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi gapoy tinakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanan ang maulit pa'y dayjing inaramid ko. Siguradong laang. Maminsan pa yung aramidam day jay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay anaaramid na ti kasi kanyak. Ay, kita maanak ko. Ang mga dikit di mat nipilpilitam lang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana, Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anaka kaasay gapulaeng kankwana. siyak nga ruden ti agpakpakumbabakan kwa na, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaramid iti saan anasayaan. Ngam siyak pa'y tinagkidaw kan kwa na iti pasensya. Tapno lang saan kaming agapa. Ay, unay daytan. Nukastamat lang akanayon. Ay, awanan Maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adati saan mi apag kinaawatan.
Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko, aramida. Basta agtali na at tinasayang at alinlangan mi. Aniya. Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, idi adda kami palang jebar. Hanggang may dinausawan ha, mayatan. Anya? Isupay nga rod tinagkid daw iti pambakawan kanyak. Isu nga mo ka, akas tauna iti panagayat na kanyak. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mo't dayta pare. Amang ano mauman tukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ti kasayatan nga aramidem, likli kamon dayja a Darlene. Nagsingpet ni Rachel, ngam kastakid din ter aramidem. Sige akid di mo't pare. Ugaling pugi. Anyakid din na ya. Ngam sana nasayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasayat ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidem kan kuana. Tinapatag pare. Naragsakak iti araramidag. Kan naragsakak iti biyag ko. Anya? Anya? Ay, una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kat iso lang nga rodan ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbabakon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpayso aya. Makapabagtit no maminsan. Ha? Ti ayat no maminsan, may sakripisyo ti ahamin. Angam saan mo kumamit nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend. Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray sumati nagbidot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dyan tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray paulit-ulit ng aramidan day dyan abanag. Okay lang kan ka, tanapakumbaba ka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kayat asawan day ta. One friend, Ah. maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang kaasim. No bidot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatan? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, no daak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, ganti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw tilubong da. Ha? Ay, sika talaga. Katwan mat. No siya, saan nga umdas di tungpakin ungit laeng? Pagikarwat ita. Amo mo tan di friend ta, nakaanos unay. Kita man, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh! Tsak man amu iti day a babae. Kunaklakid din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngam isulat tamat. Napatpatagkan ko na ti tao nga ay ayatin na. Ngam ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan matla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kuana. A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidem anak ko. Isu amarmarwaman ni Marvin ga pumatlaken ka. Nanang, Amom, iti kasta nga aramidem. Saanen amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag ang makadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. nanang, Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenno mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kasta abanag. Uray agdadaat aluklukwen na ka, ibabamlat ti pride mo. Tapno lang saan kayo nga agapa. Saan ahusto na nga inaramid mo. pasensya kayo, nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anak kalaysa.
Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa yasin mangpat mo. Juan, apay ka di. Kasta kadi. Itay ka pa yung gayam asin mangpat. Ngam di ka man lang nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pa'y laang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumat Sa anak mo't nga gungungat. Nabambanug na tao. Ngam kasta pa'y laang ti bagbagam. Alahos nun. Pasensya ka numan diti pa nang ibagak. Agi na nakalatan, ta siya kon tagluto. Ayaban kanto no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan, katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pa'y laang ti araramidem ngay, ingka gumatang Ngam rabi iuna yun. Anya matan? Maalaws to. Sige nga Rod, mapanakon. Mabit lang Oh, apay akas na tilangam, friend. Kasla nagong nagtipampanunutam. Ha? Parekot mo man ni Marvin. One friend. Jak amo no apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan mo tasigod akas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend? Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, di tan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di Ngam amom, adamot laday takan ka, friend. Tubngaram kumamot kami ni Marvin no amom asaan anasaya ater aramiden na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramiden na kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jak man amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas tuya. Saan a healthy ti may sa relasyon no kasta ka na yun, friend? Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang anagapoy ti trabaho. Ngam nagpulas ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadagay ti kagayim ko. Anya. Mapan kami ijelaon yun. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa katrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na kay tugot. Kwa saanan. Pasig alalaki ti kakaduak. Narigat mo't mapangka. Sika lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unong ti balay. O sige, agan-anad ka nga rod ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa'y naangam in may ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sa anak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, naklaat man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa'y nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan, ti mangipakita kin ka. Anya day tayo. Mabitlaing nga, Facebook. Antay ta. Kita ti post nakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan iti la union. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo tin ama ko na a friend na laing day ta babae akadwa na di ta picture. No sa anak ngagbidnot. Iso day tagay babae akadwa na idi nga uminom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita ang man dagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. San akasta ti friend laeng? Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain alalaki. Awanen, saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitan da ang babae. Ay, malas dalaeng ta na screenshot ko.
Agsagana dayjay kanyak inton makawin. Ulbud talaga. Uy na, sapay la ko mga rod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asi ka man iti agkid daw iti pamakawan kan kuana. Oh, nagapuan pare. Naggapuak man ni Jelaw yun, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samot kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat ito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di impost ni Darlene iti Facebook a nakataggan ka. Anya? Adda impost ni Darlene? Ay sos, napalalwam sakit di tinaginom iti rabi. Tadi mo pa'y amo a nagpost ni Darlene. Kat intag na paygan ka. Sakit nakapublik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingkakid daw iti pamakawan kini Rachel. Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti may saabar. Nakita na daytoy nga adda kadwana asabali a babae. Nakapungtot nga rod ni Rachel, gapo iti daytaan nakita na. Ngam isumatlaan tinagkid daw iti pamakawan. Gapo ti kayat na, kat nasaya at latta, tilinanganda ken ni Marvin. Iti may sangal daw, nagpasyar da Marvin, akadwana dagiti gagayem na. Iti kaadada iti lugar ang nagpasyaran da, nagpost ni Darlene, iti picture da. Kat dita, nakita, tigayam ni Rachel. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naggapuan pare. Naggapuak man jelaw nyon, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Isu nga maitay bigat diti balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano di impost ni Darlene iti Facebook. Nakatagken ka. Adda impos ni Darlene? Jesus! Napalalwam sa kati minom iti rabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost da. Intag na pa'y kang ka. Sakit nakapublic. Aduti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan, Marvin. Rachel, Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. anya ka din dayta nga ibagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy, no awan nakitak. Adtoy kitaom daytoy. Screenshots dagiti picture nga impost jay babae. Akadwam idi na minsan nga aldaw iti para. Iso daytoy jay babae akadwam ijay para. Saan ka di? Ako nam kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack, amo talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amawatan no apay ng agan-anos kalatta iti dan na dayjay a Marvin? Friend, Saan lang asyak ti mangibagbagakan ka? Apanawa mo dayjay a lalaki.
Ha? Friend, awan tinaranyag amasakbayam ken kuana. Friend, Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartak tamabalin nga agbalbaliw. Ngem ti babaero, ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y matanagkalay sa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapulaeng kan ayat. makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya aya ti problemam kanyak. Apay akastamot ti ibagbagam. Anya, saludsudem pa'y talaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday ta kinababaeram. Anya? Nasaysayat lang nga na pumanaw ka di ti balay. Mapankay ti ayan day Jaderlin. Total, isumat ti ayan ti panawon mo. Ad-ado ti panawon nga ipapay mo kan kwa nangam iti siya. Sana ya? Nagadumatan nga imbagam. Ngamala, no day tati kunam, di pumanawak. Anya kuma? Anya? No ti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanin da dya a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko. Isumatin ako na ni manang mo a Rachel kanyak. Nasayaat kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na ka ni Manang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Agam kasla masaksaktan lata ni manang mo. Gapo iti panang panaw ni Marvin ken kuana. Talaga masaktan, nanang. Gapo ta ay ayatin na unay di tao. Asan mo tanapod no kan kuana? Ay, day taaba nagtipagkapuyan ni manang mo. No maipapan iti sabali abanag, nalaing madjakabsat mo. Angam no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Wing nga rod, nanang. Nakunak dayta, gaputa pa nagkitak kan kuana, kat malipatan na mutan tibagina, gapula ang iti lalaki nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan iti panang panaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat ta ti pampanunutam anya. Diyak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunutan. Uray pinanawan na. Saan latta nagbaliw ti panagayat ko kan kuana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayam kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat day tamarikrik nam para ken kuana. No dikat, kinamaag. Unay kamatan, friend. Unay matdate na pa nagsasaom kanya ko. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takas nakit din tibagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangken ngamin ti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kaday dya lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay lang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yon ti kaanakak. Nalabos talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno. Saan alinuluko? Ay, wen nga rod. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga rod. Ay uray siyak.
Maasyanak mo't unay iti kaanakak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman lapi nanuno ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan gaputad nga rod sa bali a babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahos tulaang tapimanaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaang kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, ape akas ta tila nga manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jeti naramit kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kuan. Oo na yun. Diyak ka mo no nga payakas to'y tirik na para kan kuan. Oray anyat aramida. Diyak ka ba ilan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yan day ta panagayat. Isu husto ti ko na nagiti daduma. At isobra apa nagayat, saan anasayaan? Ngamin nagbalin ka mo ten amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumag-an ti riknam. Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Sino daytoy? Hello, Rachel. Siyak daytoy, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat na tamat. Siga, kumusta ka man tayong? Okay lang. Saludsudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kay taalawas. No, kailangan ka. Ngamnoy baga masaan, awan maramida. Umay kalata, Marvin. Welcome na welcome kalata dito'y balay. Ay na, agyaman ako, nay. Agyaman ka talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang kung mawagkan ka, Rachel? Ay, ikaw. Ni Marvin day jay, friend. Anya? Apay ngay mawagkan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya ngay tiinsong bat mo. Wan ko nak saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack am mo talaga kan ka, Rachel. Jack am mo no anyat pampanunutam. Friend. Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin ama aggapulang iti dayja a Marvin. Lipato mo dayja a lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipay amin iti tao at saan mo't anapudnukan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dahito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam anak ko. Umay ni Marvin ita alawas. Wala nang, iso nga min tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang. Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngamno apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. Nanang, awan matdakas na no umay sumarungkar. Awan matdakas nga aramidan na nubilang. Anya. Uray kaskasano, adamot nagkaduan mikin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. Ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko.
paboran milata nga uray saksaktan na ka, kasta ka day. Nanang, Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di ka mo't dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay-ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay-ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mga agsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbong apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. Auntie, Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dati na isawang na. Kan maisa, husto mo ti inam. ha? Ay, uray siya nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay a Marvin kan ka. No ti maysa a lalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga amon apakasakitam. Auntie, Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ti masaksaktan? auntie, Agpanunot ka ana imbag, kaanakan. Agyaman ako na Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. awan anyaman na kunak manan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag iti nagbasulakan ka. Naamiris ko, nga amin nga naramid ko, kat saan a husto. Nagbidutak iti nagbalin na desisyon ko. Ti panangpanaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamot ang nagkalaysa. Iso na aramid ko tikas jay. Ngam nakamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublihan ta. Ipanaknag ka kun kati na pudno pa nagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggan tituloy ti seryetay itaalawas ana pauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin. Maipapan iti pictures ana i-post iti Facebook. Ngam naglibak ni Marvin. Kanayon ma ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayem na. Apanawan na laengan ni Marvin. Ngam kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunwan ni Rachel gapu iti panagbababae ni Marvin. Isuan na isawang na apumanaw laengan daytoy. Dagos mo't apimanaw ti lalaki para iti sabali a babae. Kastaunay ti liday ni Rachel. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin. Gaputan na kaamiris, asaan anasaya tinagbalin a desisyon na. Papagayam, denggan tituloy te seryetay itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadag itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga nararamid ko. Kat saan na husto. Nagbidutak iti nagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panangpanaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Diyak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublian ta.
Ipanagnak ko kun ka, tinapod mo panagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y, napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amumot no kasano ti panang ipatagkukan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanan akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ta. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang ang mga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramidak. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin nabidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kun mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunutom mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idida kayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laang iti aramid mo. Ang amala, nulakit din na pudno ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, barang maayayong pay. Oh, apay akas tatilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunutam Pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang tibagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ana ibagam kan kuana? Kaslakastan Kinapudno na. Aging gaita, ay ayatek pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana? Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan itibagim. Lipat mon dayjay a lalaki. Awan tinasayat nga ipaay na kan ka idida kayo pay laang. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laang para kan kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Dayta tipudno. Ay, ayatem kit di tibagim. Ipatid mo. Dayta ti kang runaan. Ay namanang, gusto ka din dayta pa nagpampanunot mo. Ay, kas kala mariribukan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ang naibagam kan kuana. Asan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. dayta nga rod ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk-kuk laang ti bagit. Naibagak dayta kan kuana. Ngam kinapudno na. Ay ayatek pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramidin na kan ka, idida kayo pay laang. Ay, iso adyak pa dyan, asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang. Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. Inmay gayam ni Marvin dito, idi na minsan nga aldaw manang.
Ay katwan, imay nagpakpakaasi iti ka anakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, imanugot ni Rachel. Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din yung nakisinubyan manen iti awanan bain a lalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas tao na iti panagayat na iti day a lalaki. Gam naimbag lakit din Tas saan anak kisinubyanon? Ay nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti ka anak ka, tapno agayat iti babaero akas ken kuana. Oh, di na idumdumat ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man, tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakaan. Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, ang amangan kit di mat, no ilimlimad mo manan, anak kisinoblan ka iti dayjay a babaero. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayaten asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat mo, tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanyak, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos ka mat anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsa kanakman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sub